sok ano, rongso rongbot an nelitum kapachetangji aphansi nelitum non chesik bomlo. Lasi laso kedam abang ke nelitum abirta lo, abirta abang lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council along voter list along parok amen ingthan nangji pu kachesong ke jirdingpiklo. Ha 2016 aningkan penlo. Lasi laso kemang ke lake komatne song isi, song ni, song thom, ma komatne edon donni pu kemang kali mati lake. Ke Karbi Anglong arat isi akemang lo lake. Athe non aparok aso amen ke voter list nangbatbomlo. Boreng abarsai kelong nangbatbomlo. Business keklem, beha bepar, chojor chodan keklem abang lake kujok polo lake cherai phit thangyanglo. Ke business pen a politics lahini rat chari le cherai detlo pulotangte Karbi Anglong ke lake virdetlo. Lasi nelitum ke ha kecheng pen athang achinilo, isonvetlo, te parok amen ma ingthan nangpo. Voter list along pen ingthan nangpo, la longle patta ingthan nangpo, la beha bepar keklem laso license pa ingthan nangpo. Akaprek thang achinilo. Ha komatne pini kemang labang nelitum thang achini isonvetlo, la isonvetlo parok amen ingthanlo. Lapen la Hemprek abang ichun nangpo. Lasi non laso kachesong ke pini damlo, ingtonkoklo, jutkoklo la kali. Lake plengple tik, chunche tik, nelitum abang ke lake keng pen damreppo. De labangso long march konatlo dam yong itu? Lalo Karbi Anglong adang isi si pachetang thupo lake. Pini dampo ningvelo te elong abang tonkokpo, anke the-ang thulo te damthupo, lapuloksi rongso rongbot pachetang thaipo. Lapen rat aphan kachiningri abang lahelo, non pherangke akorte atum aphan tame neli ahin pen chiningrilo, laso birta abang aphan dak pivek tha. Nelitum ke la tovar soding si kedampo, lasi kadokave rat det sitame nelitum aphan thang akerap pinangne. Seta lang ejoi, ane-om jongsi komatne nangpachedun, nangpachedun ajakong do pulotangte nelitum aphan lang ejoi pen ane-om nangpachedunji aphan laso abarsai abang pidun asonte nelitum ning arong. Nelitum kachesong dambompo, la kedam unji ajakong le nangpidun an ajok thangta nangne nelitum aphan. Lahelo. Nanglitum la T-shirt along la do or die pu nanglitum aslogan ke-enpon laso aputhak thanji ma? Lalo, akachesong aphongtin Karbi Anglong kachesong hedi, aphongtin kachesong ta chesongpo, kopine chetokpo jutkok, chesongpo, kopine chetokpo jutkok. Lason kalidet ning. Non abang ke hala kopi ma kemang, hala plengple tik abang ke ingtonlo non abang ke. Lalo. Hala kopi ma kemang la longlok jo, iri long chotan lo komarli jo, lahelo jo pu la theklongle, theklongle tik abang nelitum abang ingtontilo. La klardak abirta lo. Lason kaprek thangta avelo. Siksa kavedet ning nelitum ke lapu keng sitame ke lake isi kahumri, Karbi Anglong arat isi aphan arongtin humri dampo, laso birta pachini dam aphan chot ke. Nelitum kopine hang taram ai, komatne aphan ington ingchi vareji pu kali. Jokta lake ning oi thai ave, Tuliram Ronghang ke hai ta ning oi neng thai ave bon. Athema chichini arlo ke itum, dak Kopili ason ason, Havar Kehar ason ason, Bokajan ason ason ke lake. Itum ke virtanglo lake. Lasi alangli ta inut Karbi lo. Te alangli methang ta mo kevangji ove aphan isi kerai piji aphan emathaipo. Amethang aso aso apok aphan ke mo kevangji ne arni ta mesen nangji pu emathaipo. Lasi Karbi Anglong aphan raikom lo neli ahin pen pini abang ke. Jongsi Tuliram Ronghang laso hai alangli jongsi laso voter list along pen parok amen kangthan jongsi alangli chun thek tangte nelitum helo alangliphan mir alek apa icheng abang. Jongsi laso abang klempi pu tangte akemang lake rat isi akemang lahelo. Chiningri lalo. Nelitum kedam along jongsi komatne komatne ta lason so kachesong kengkam nangdun ingtung, dak keng pen kedam along jongsi chepokdun ingtung pulo tangte nangdun tame. Nelitum ahin pen thang, kekhang ta ave, thang ta ave. Seta lake rat isi de, Karbi arat isi, tribal arat isi aphansi pujok aphan ta thang phlakthepin pen, dhormo asong phlakthepin pen, keduk keplang phlakthepin pen, Karbi Anglong arat isi la Karbi pen tribal aso atum an ke, komat ma laso kachesong along nangchetun kangtung atum ahin pen ke, sedeng lo. Income isi vet setame.